Bien llegaos y bien llegaes a la nueva temporada de Cartollacios. Güei, magar de qu'esto seya una promo, vamos a entamar con un xuegu perprestosu que yo llamo cariñosamente el xuegu de los putos enanos. ¿Por qué? Porque va d'enanos. ¿Cómo se llama aquí? Saboteur, los enanos contraatacan. Vamos a abrilu ya, porque llevo meses esperando p'abrilu. Bueno, aquí tenemos les regles y se me quedaron les cartes en casa, dima. Bueno, no pasa nada. Si va a venir Marcos ahora con sobres, con cartes, yo creo que me va a solucionar un poquitín el capítulo y bueno, así Les cartes nueves. ¡Toma! Oye, Marcos, la del bancu, la lluz, el gas y la comunidá. Son buenes cartes, ¿eh? ¿Sabe lo que significa esto? Hala, voi echavos les cartes.